Praise the Lord. Halleluiah. Tuni ka thangah mahmah Lai Siangtho tungtawn in ah minute 3 khawng ngen nuam ing. In ah Paikhiatna a lian 15, a neu 20 pan 27 hi in ah, Mara tuikha a cih hi in. Tua sungah bang mu ka hiam cih leh, tui zingsang in ah ka sim leh ka nuntakna a thak a Pasian in bang phawksak hiam cih leh, i nuntakna ah ei lai-ah bel Topa tung kiko hi ci. Ahi zongin ah Mang lai-ah, then Moses cried out to the Lord, and the Lord showed him a piece of wood. He threw it into the water, and the water became fit to drink, ci. In ah Mang lai kitel mahmah hi. Sehnel gam, San Tuipi a kantanpih khit ciang, ni 3 sung Shur a cih sehnel gamah paipih in Israel mite tua a dangtak mahmah, gilkial mahmah hi. Tua munah tui khat mu sunsun. Tua a tui pen na kidawn thei lo lailai. Tua munah Israel mite in a makai ahi Moses tungah thu dong ta. A cih nang thei lo. Tua tui pen, tua ciangah Moses zong Topa khe phungah hong pai in kapsa in ah, lungsim kitamin Moses Topa mai-ah hong pulak ciang Pasian in na lak hi. Hih singkung la inla, pawlkhat gentehna hih bang hi leh, hih bang hi leh, themkhat, themkhat la inla tui sungah pai in ci. Tua ciangin bang ci, tua tui pen kine thei hi ci. Tua ahih manin ah i nuntakna, kei danin haksatna zong tampi a nei om ni. Kei bek zong, kei haksatna tuam, no i haksatna tuam, i haksatna kibang lo. I haksatna kibang lo sungah kua masak ding hiam? Kap in Topa khe phung zuan. Lungsim kitamin Topa khe phung zuan. Topa na nasep ding lak ding hi. Na innkuan haksatna a golpi pen, a golpi tawh phisian kei vakin, a neuno khat tawh phisan sausau ding hi. Lungkia lo ding sanggam u le naute. Tuni-in Topa a neite lungkiat cih bang om lo ding hi. Haksa mah ni, Topa tung, cry out to the Lord. Kap in Topa khe phung zuan. Topa khe phung a zuan peuhpeuh, Topa in phisian nading hau lua. Tua pongti ci om tuan kei. Mipilte le a pilza, na zan, a telzan hopih lente, ei a haite, hai a kisate, i hai na zan, i tel dingin Pasian hopih lel ding hi. Amen. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho pen tuni in ah ka simkhak ciangin ah ka nuntakna ah a thakin Topa hopihna ka ngah a, Topa tungah en bang, nisima bang hiam kisap, nisima Topa tung bang hiam kisap ci dongin i haksatna pen Pasian in hong phisiansak nuam den. En a phisian dan ding thei lo, leitung mitmuh tawh en in ah haksa mah hi. Mun khatah, lai ka simna khatah, tuni ciang mun khatah ngen khin in ah thupi ka sak mahmah pen, miksa in ci. Miksa bangin hong pai leh hih phone pen ama dia mualpi pha ding ahi ve. Ahi na. Ahi hang ei en e en leng pai khat hi ziau e. Miksa pen hih hang kahto mawk leh minute bangzah khat pai, ama dia haksa mah, ama dia mualpi. Ahi hang en i et ciang kiensuk ziau e. Tua mahmah, leitung pan en leng i haksatna pen puak hak hi, i mual pen gol napi in, a tunglam pan ensuk thei leng, maina ve, it is easy, i ci thei hi. I et dan, nang koi view pan en na hiam? Na haksatna nang koi pan en na hiam? A tung pan ensuk maw? En to. Nang koi ah om na hiam? Tua bang hun laitakin Topa tungah na zong in, Topa na zong in, Topa tung lungtam in, lungsim takpi tawh na zon leh i Topa in nang a kha na nuntakna hong khumsak ding hi. Amen. Halleluiah. Mi hong nek theih loh nu, nek theih loh pa pen mi in ne thei ding hi. Amen. Pasian kammal nang tungtunga i nuntakna hong kihei nak leh mi in hong ne thei ding hi. Amen. Tua ahih manin tuni in ah Topa zuan ni. Topa i zon nak leh aman na lamdang a sem Pasian hi. Tuni in Topa in kei tung bang sem tham ci a, nisima Kawlte pawl ရင်ခုန်စွာ ကျွန်တော်တို့ စောင့်နေတယ်။ ဘုရား ဘာလုပ်မယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ စောင့်နေရတာ ဖြစ်တယ် ci kul e. Tua dan om leng maw i lungsim nuam e. Bang haksatna ka tuak tham lo, Pasian in ka nuntakna bang na lamdang sem tam ci-a lawp taka, excited takin ngak leng nuam lo i nuntak. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian aw i zak dong Topa khe bungah om ding hi hang. Pasian aw i zak nak leh i haksatna pen hong phisianpih ding hi ci-in ah tuna ka thangahna teng hong hawmsawn na mangin Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen.